Innuttaasut pisortanut akiitsui ikileriaratik siorna amerleriarsimapput. Sooq taamaannera politikerit arlalinnik akissutissaqartippaat, aningaasaqarnermulli naalakkersuisoq akiitsut ikilisarnissaannut siunnersuummik suliaqarpoq. Iniip ilaqutariisoq akiliisinnaassusiani innarliinani akiliisitseriaatsimik pilersitsisoqarsinnaanera ilusilersorniarsarivarput. Inuugujoq, qulequtarisatta saniatigut nannut Aasianni arsaarinnissutaagallartut ilaatigut aamma sammissavagut. Nunatsinniillu OL-eriartussaq aamma naapipparput, aallakaatitsinnittalu naalernerani taanna takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Nunatta innuttaasa pisortanut akiitsui ikileriaratik amerleriarsimapput. Akiitsut ilaatigut akileraarutinut akiligassaapput aamma meeqqanut akilersuutinut akiitsut amerleriaqqissimallutik. Inuiaqatigiit akiitsui siornaak 2016-imi katillugit 875 millionit koruunit missaanniipput. Siornalu tassa 2017-imi amerleriarlutik 959 millionit koruuninngorsimallutik. Taakkunannga akileraarutinut akiitsut 238 millionit koruunit missaanniipput, meeqqanullu akilersuutinut akiitsut 373 millionit koruuniullutik. Innuttaasut pisortanut akiitsui malunnaatilimmik ikileriarsimanngillat, aningaasaqarnermullu naalakkersuisup akiitsut ikilinissaannut Inatsisartut ataatsimiinnissaannut tullermut siunnersuutissani piareerneqarpaa. Sooruna inuiaqatigiit pisortanut akiitsui ikiliartoratik amerliartuinnartut? Apeqqut taanna politikerit assigiinngitsunik akissutissaqartippaat. Aningaasat akiitsut sumullu qanorlu nunatta aningaasaqarnerani kaaviiaartarneranullu tunngasut ilisimaqqissaarneqanngitsut. Taavalu immaqa angerlarsimaffimmi ilikkarneqarsimanngitsorsooq akiligassat akilerneqartariaqarnersut. Siumut isumaqarpoq akiligassat tungaatigut siunnersuisarneq amigaataasoq. Uanga isumaqarpunga siunnersuinermi pikkorinnerusariaqartugut. Tamatta kommunini aamma Namminersorlutik Oqartussat. Inuiaqatigiinni atukkat assigiinngippallaarnerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup peqqutaasoraa. Inuiaqatigiinni inuit atugaasa assigiinngippallaarujussuarnerat isertitatigut taavalu aamma akiliisinnaassutsip nukissaqassusaa aamma assigiinngisitaartorujussuuvoq. Pisortanut akiitsut soorlu ineqarnermut, meeqqanut akilersuutinut akileraarutinullu akiitsorpassuit milliardingajaat qanoq ikilisinneqassanersut Inatsisartut ataatsimiilerpata ataatsimiissutigineqassaaq. Akiitsorpassuit ikilisinneqassappata ilanngaassivik aqqutissaasoq Demokraatit aallaqqaataaniilli nilliaatigisareerpaat. Inatsisartullu ataatsimiilerpata suli nilliaatiginiarpaat. Tassa ilanngaassiviup pilersinnissaa suli kissaatiginartorujussuuvoq, uggornaqaarlu aamma politikkikkut aalajangiineq tamaanga unitsinneqarmat. Kisianni aamma erseqqissaatigerusuppara akiliisinnaanngitsut ilanngaassivimmi uani ilaatinneqassammata, inuit nammineersinnaasut akiliisinnaareersullu soorunalimi ilanngaassivimmi ilaatinneqassanngillat. Inuiaqatigiit pisortanut akiitsui ukiorpassuarni ikiliartunngillat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup akiitsut ikilisinnissaannut siunnersuutissani Inatsisartut ataatsimiinnissaannut piareerneqarpaa. Iliuusissanillu nassaarniarnissamut piffissaq sivisunerusoq atorneqassanersoq politikerit apeqqutaaginnalissapput. Inuit ilaqutariisoq akiliisinnaassusiani innarliinani akiliisitseriaatsimik pilersitsisoqarsinnaanera ilusilersorniarsarivarput. Tassa taanna ilanngaassivik. Ilanngaasiviisinnaavoq, kisianni aamma Inatsisartut naalakkersuisullu allatut isumaqarpata taava allatut ilusilikkamik aamma ujaasisariaqarpugut. Innuttaasut pisortanut akiitsui ukiuni arlalinni ukiut tamaasa nikerarput. Amerlanerpaagamilli tassa 2011-mi 1 milliard koruunit sinnerlugit akiitsorineqarlutik. Cataloniap avissaarniaqatigiivisa siuttuata Carles Puigdemontip Folketingip Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaata siulittaasua Aleqa Hammond ullumi ataatsimeeqatigaa. Ataatsimiinnermi eqqartorneqartut ilagaat tunngaviusumik pisinnaatitaaffiit aamma kikkut tamarmik oqartussaaqataanerisa nukittorsarneqarnissaat. Cataloniap Spaniamit avissaarniarnera nunatsinnut assersuunneqarsinnaalluartoq Aleqa Hammond isumaqarpoq. Nunatsinni Namminersorlutik Oqartussaaffeqarnitsinni assingusumik aaqqissuussaqassaagamik Cataloniami. Taamani sakkortutigisumik illuatungilersorneqarneq qanorlu iliuuseqarfigineqartariaqarnerani politikkikkut inatsisitigut aammalu tunngaviusumik inatsisitigut tusarlugu isumaqarpunga pissarsinartorujussuusoq tarrarsorfiunarlunilu. Carles Puigdemontip Folketingimi ilaasortanik ataatsimeeqateqarnerani partiit naalakkersuisooqatigiit aamma Socialdemokraatit peqataatitaqanngillat. Taamatullu Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaat Aaja Chemnitz Larsen aamma peqataanani. Qalerallit, raajat saarulliillu siorna 2017-imi tulaassat ukiumut siulianut naleqqiullugit tappariarput. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia taama allappoq. Raajat siorna tulaassat ukiumut siulianut naleqqiullugit ikinnerulaartut qalerallit tulaanneqartut ikileriangaatsiarput, tassa siorna tulaassat taamaallaat 27.000 tonsiinnaagamik 2016-imi 34.000 tonsit sinneqartut tulaanneqarlutik. Saarulliit siorna tulaanneqartut aamma ikileriarput. 2009-miit 2016 tikillugu tulaanneqartut amerliartuinnavissimagaluartut siorna tulaanneqartut 36.000 tonsiupput. Siornaak tassa 2016-imi 40.000 tonsit sinneqartut tulaanneqarsimasut. I skal tegne der jeres familie, så tegn din. Chileqilaami ilinniartitsisoq dansker pillugu filmiliaq A Polar Year filmilianik USA-mi takutitsinersuarmi Sundance Film Festivalimi ulluni makkunani takuteqqaarneqaqattaaleruttorpoq. Anders Hvidegaard ilinniartitsisutut naammassiinnavilluni Tunumi nunaqarfimmi Chileqilaami ilinniartitsisunngorpoq. Ukiorlu siulleq tassani misigisai unammillernartoqaqaat, tassami ilinniartitai meeqqat amerlanerit danskisut paaserpiarsinnaanngillat ilinniartitsisortillu ataqqivallaarnagu. Filmi piviusulersaarutaasoq franskimit Samuel Collardimit suligaasoq Danmarkimi marsip 15-ianni takuteqqaarneqassaaq. Jeg vil ikke hjem. Nannut pingajoqqat uku Aasiaat eqqaanni tallimanngormat pisarineqaraluartut Aasianni politiinit arsaarinnissutitut tiguallarneqarput. Arsaarinnikkallarneq qanoq kinguneqassanersoq politiinit Namminersorlutillu Oqartussanit misissuiffigineqareerpat qanoq pisoqassanersoq politiit oqaatigaat. Nannut pingajoqqat uku containerimik qeqatitsiimmiitinneqaallartut Killiaavik taanna pisarineqarsimasut Aasiannut tallimanngormat ualisoq tikiunneqarput. Nannulli taakkua arsaarinnissutaagallartutut politiinit ingerlaannaq tiguneqarput. Vi har fået en anmeldelse via selvstyret om, at der er Inatsisit unioqqutillugit pisarineqarsimasinnaanerat pasilliutigineqartoq Namminersorlutik Oqartussat aqqutigalugit uagutsinnut nalunaarutigineqarpoq. Arsaarinnissutigineqarallartullu Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqarput. De er tilgået selvstyret. Nannut ukua pisarineqarsimasut pingajoraapput, tassa inersimasoq piaraalu marluk. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaanni allassimavoq nannut piaqqisartut eqqissisimatitaalluinnassasut. Tamannalu tunngavigalugu nannut ukua arsaarinnissutaagallarput. Der er tilgået sigtelser i sagen. Og Pasilliuteqartoqarpoq, pasilliutit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaannut attuumassuteqarput. Pasilliunneqarnermut tunngasumik allanik oqaaseqarsinnaanngilanga. Nannulli ilumut arsaarinnissutigineqavissanersut suli aalajangerneqanngilaq. Det betyder, at de er blevet beslaglagt med henblik på konfiskation. Arsaarinnikkallarneq isumaqarpoq arsaarinnivissornermik kinguneqarsinnaasoq, suliarlu Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit paasiniaaffigineqareeruni nannut ilumut arsaarinnissutigineqavissanersut paasinarsissaaq. Suliarli suli suliarineqarmat politiit annertunerusumik oqaaseqarsinnaanngillat. Jeg kan ikke udtale mig om, hvem der er blevet sigtet i sagen. Kikkut suliami pasillerneqarnersut oqaatigisinnaanngilara, kisianni oqaatigisinnaavara suliaq pasilliummik imaqalermat. Suliarlu maani politiinit suli misissorneqarmat. Nannut pingajoqqut ukua containerimik uaniikkallissapput suliaq qaqugu naammassineqassanersoq suli paasinarsinngimmat tuaviuunneqarporli. Vi prioriterer sagen her fra politiet af. Suliaq pingaarutilittut suliararput neriuppugut misissuineq piaartumik naammassissasoq. Allarluinnarmut saassaagut tassa Kujataani nunalerinermi siuarsaaneq nukittorsarniarlugu nunanerulermut naalakkersuisoq Kommune Kujallermilu borgmesteri suliniutissanik assigiinngitsunik isumaqatigiissuteqarput. Suliniutilli iluatsissappata suliassaqassaqaat. Kujataani nunalerineq uumasuuteqarnerlu siuarsarneqassappata savat kisimik annerusumik isumalluutaasariaqarsorineqanngillat. Kommunip tungaaninngaanniit minkit taaneqarput. Taava tassaneertumi ilaatigut taaneqarpuuluki. Periarfissaasinnaasut aamma kukkukkuut. Nunatta inuussutissanik nammineerluni pilersornerulernissaa anguniarneqarmat savat nersussuillu saniatigut allanik aamma ingerlatsisoqalersinnaanera nunalerinermut naalakkersuisup soqutiginartuunneqarpaa. Soqutiginaqaaq aamma taamatut isumaliorteqarneq nuanneqaaq. Taamaasilluta aamma periarfissaqarnersi paaserusunnartukuluuvoq, soqutigivikkaanni taava aamma aqqutissat sumiinnerit uagut paasitittariaqarparput. Savat tunisassiarineqartartut amerlanerulissappata narsaasiornikkut siuarsaasoqartariaqassasoq nunalerinermut naalakkersuisoq savaatillit assigalugit isumaqarpoq. Nuimanertannerniartitsivinnut ilaatigut amikkisaarput, ilaatigut periarfissagissaarput aamma atorneqarinnaarnikuullutik. Tamakku assigiinngitsut periarfissat pitsanngorsarnissaannut uagut naalakkersuisuni taakku sunniutigisarivarput aaqqiiviginissaa soqutigisaralugit. Ukiunilu kingullerni savaateqarfippaaluit uniinnarlutik inuerussimapput arlaqartullu massakkut aamma ajornartorsiormata naalakkersuisut Kommune Kujalleq peqatigalugu aaqqiissutissanik nassaarniartariaqassapput. Sumiiffiit ilaatigut maannakkut inittaqartut aamma ilungersungaatiartumik inissisimapput. Aaqqiiniarnikkut suli suliassartaqartut. Taavalu aamma sumiiffiit ilaat qimanneqarnikuullutik. Assigiinngitsut taakku immikkut aamma tamarmik suliassaasut. Kujataanili nunalerineq uumasuuteqarnerlu siuarsarneqassappata anguniakkat qaqugu anguneqarsinnaasanersut nunalerinermut naalakkersuisup massakkut akissutissaqartinngilaa. Piffissaliilluta inissiinngilagut taamaakkaluartoq tassa isumaqatigiissutigisarput taakku toqqammavigalugit suliat ingerlapput. Kujataani nunalerinikkut uumasuuteqarnikkullu siuarsaaniarnermi allaffissornikkut suliassat pisariillisarneqarnissaat aamma nunalerinermut naalakkersuisup Kommune Kujallermilu borgmesterip Kiista P. Isaksenip isumaqatigiissutigaat. USA-mi præsidentip tullersortaa Mike Pence Jerusalemmimi pisortatigoortumik angalaarnermini illoqarfiup pisoqartaa ullumi alakkarpaa, ilaatigut qarmagaq illernartuutitaq takornariarlugu. Pencep Israelip premierministeria Benjamin Netanyahu ippassaq naapippaa. USA-llu Israelimi aallartitaqarfia maanna Tel Avivimiittoq Jerusalemmimut 2019-imi nuunneqartussanngortoq pillugu eqqartueqatigiipput. Jerusalemmip Israelimi illoqarfiit pingaarnersaattut USA-mi præsidentip allaffeqarfianit decembarimi akuerineqarnera Israelimit nuannaarutigineqaqaaq. Aalajangernerli Palæstinamiunit mamiatsaatigineqaqaluni. Kristumiut, muslimit, juutillu sumiiffiit illernartuutitaat Jerusalemmimi inissisimapput. Palæstinamiut Israelimiullu illoqarfik pinernguppaat. Taamaammallu Israelimi illoqarfiit pingaarnerpaatut USA-mit akuerineqarnerata kingunissai nunanit allanit aarleqqutigineqarput. Paavi Francisip Amerikap kujataani sapaatip akunnera angalaarnera sapaatiummat naggaserneqarpoq. Aajunalu Perumiit Romimut aallalerluni ikiartortoq. Tamanna sioqqullugu paavi Perumi illoqarfiit pingaarnersaanni Limami inunnut millioninit amerlanerusunut naalagiartitsisoq AP allappoq. Paavip Amerikap kujataani angalanermini Chile aamma tikippaa. Nunatsinnut uteqqissaagut. Kalaallit Nunaanni ujakkaartartut pitsaanersaat Martin Møller aappassaaneerluni OL-imut peqataajartulerpoq. OL-eqataanissaminut qanoq piareersimanersoq qanorlu sukkatiginersoq Martin Møllerip sungiusartarfiani misileqarparput. KNR-milu suleqatitta unammillilaarpaa. Nutaarsiassaqartitsivimmi suleqaterput Anton Gundersen Lind OL-eqataasussarlu Martin Møller unammersuarnissamut piareerput. Er du klar til OL? Tre, to, en, go! Takusinnaasatsikkit Martin Møller aallaannarlutik siuapallappoq. OL-eriarnissaminummi sungiusarluarsimavoq. Ja, jeg har arbejdet mere med mentale sider end sidste gang, det har jeg helt klart. Timikkut sungiusarneq piinnarnagu qamuuna piareersimanissaq sungiusarneruara. Suleqatitta OL-eriaqataasussallu unamminerat uterfigeqqissavarput. Martin Møllerilli sungiusarsimanera anguniagaalu ujakkaarusaajutaa paasinialaariartigit. Målet er at være lige så god, eller måske endda lidt bedre end sidste gang. Kingullermisut angusaqarnissara immaqaluunniit pitsaanerulaartumik angusaqarnissara anguniarpara. Taamanimi 50 kilometereeratta 45-nngorpunga. Nunani allani sisorartartut OL-eriaqataanissamut unammersuartarput allarpassuarnillu tatineqarsinnaasarlutik Martin Møllerilu taakkununnga sanilliullugu allaanerusumik atugaqarpoq. Jeg har jo også mere tid til mig selv, føler jeg. Mere min egen træner, min egen manager. Imminut piffissaqarfiginerusutut misigivunga. Imminut sungiusartarpunga, imminullu manageriullunga. Kiisalu ujaminnannissannut ilungersortariaqanngilanga, soorlu nunani allani taama piumaffigineqartartut. Qanoq angalanissara suullu unammiartorfigerusunnerlugit nammineq aalajangersinnaavakka. Tassa ujakkaartartutut ingerlanera nammineq aqussinnaagakku pitsaaqutigaa. Nuummi piffissami kingullermi aputikisaarnera uniffiginagu Martin Møllerip sungiusarnini ingerlalluaannarpaa. OL-eriarnissaminullu ernumassuteqanngilaq. Hvad, hvis jeg er i fysisk form, når jeg tager afsted herfra? Timikkut sungiusarsimanera aqaguagunnguaq aallarnissannut piareersimappat ajornavianngilaq. Martin Møllerip OL-imut peqataanissani naggataajussanngatippaa, taamaammallu OL-imut maanna peqataanissani pingaaruteqartippaa. Og det betyder rigtig meget. Jeg har trænet rigtig meget op til det, så det er en stor lettelse. Sådan. Isumaqartorujussuuvoq. Tungaanut sungiusarsuartarnikuuvunga, taamaattumik piffissaqarluarlunga OL-imut anngunnera oqiliallaataavoq, unammeqataanissaralu qilanaaraara. Unamminerit kingulliussava? Aap, taama naatsorsuutigaara, tassa OL, VM allallu. Maanna misigisimavunga angorusutakka angullugit. Tre, to, en, go! Unammineq neriorsuutigisarput uterfigeqqilaariartigu. Takisuumut unamminerunngilaq naatsorsuutigisatsitullu Martin Møller ajugaavoq. Ej, det kan jo ikke matches mod Uanga unammillertussatut tulluanngilanga. Piaaralutimmi una arriitsumik ujakkaartutit. Martin Møller Østrigimut World Cupimut peqataajartorluni sisamanngorpat aallassaaq. Tamatuma kingorna Korea Kujallermut Pyeongchangimut OL-eriassalluni. Unamminerlu februaarip qulingiluaanni aallartissaaq. Unamminissat suleqatitsinnut unammineratulli oqitsigunanngikkaluartut iluatsilluarnissaanilli maanngaanniit Martin Møller kissaapparput. Tassalu marlunngornermi Qanoruumi nutaarsiassat tamakkuupput. Aqagumut silassaq Olivia Ivimmit Arniinnaq tusarliunneqassaaq. Nutaarsiassat allat knr.gl-ikkut aamma atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.